Well, tá an géarchéim sa costas maireachtála ag curs Jack níos mór na Charlie is bukta agus go háirithe na Charlie I meas na fihin géad is bukta sa tír, so daoine ar incrum sucrathe seastan agus daoine ar fá ísisiil. So tá díma áing margheallar a rís tá an rialtas ag Déanamh rudí aon óra don géarchéim sa costas maireachtála agus ní aib aon óra I gan do an income a bheith agat agus ní féidir an aib seo réiteach le barta aon óra. So mar hampla chuirmid fáilte ribh na lump sum breise mar hampla ach ar an am céine tá bhí muidirna Social Justice Ireland ag glórg na ráta lasa hoisiige a ardú go dtí €8 breise in ein na seachtaine ach a rís just bhí an rialtas sás barta aon óra a chur a bhaim. So ní dóigh go mé aláin dul chun cín den teile agus na daoine atá spocta sa tír agus béis siad fós ag stracailt I cúpla bhí. Hánig an Sustainable Progress Index 23 amach an fihalláda mí Feabhra agus tá éireannis an 8 tír as ceithre tír déag ón Aontas Eorpach agus so táimeigh déanamh go maith ar cúpla rudaí mar tharla táimeigh dul chun cín ar rudí oideachais mar hampla ach nuair atá tú ag arca ar rudí eacnamaíochta níl an scór ionta mai margheallar rudí cos le pá ísisiil na méid daoine óga nach bhfuil in oideachais nó nach bhfuil ag obair agus nuair atá tú ag arca an rudí talcaí mar hampla táimeigh déanamh dul chun cín ar rudí sláánsiúil oideachais mar dúirt mé ach níl an méid dul chun cín ar na méid daoine atá ar income ísisiil mar hampla méid daoine atá I mochtanas so atá an scór ar na rudí sin níl sé chomh maith so agus an sin nuair atá tú ag arcar rudí cóhéal tá dúchláán cínse agin dúchláán ar an SDG the climate action dúchláán ar foiineh atá dlán agus foiineh nach bhfuil ionta déir de teaghlaigh agus dúchláán eile margheallar an SDG responsible production and consumption.